General Secretary ka Khasi Student Union Samar Ruben Najar hadian ba lakut kajingat rally deki arshaka kabala penlong deka seng ha kajan miet khat khandai tarik nailar ban paw ya kajing persya halor kajing le kuman ka sarkar ya kajing dawa ka seng habakran shakilat pathai khubor ula ong ba kajing sngap jar jong ka sarkar ka seng kam rajing tip ka e kajing mujungki bar ula ong bala da ka sarkar ka khot ya kran ka seng kalong kabala kloy ban len ndre ula ong pat ba kajing ya kran kam dei ban syukut ha kajing panpor kumba jujia ki por bala lek Nalor kata ula ong haba khot de ban khot akoi kasur kata da ka ba pentep ba yaki mat jing dawa la ban pen urlong badru ula ong ba da dan kam than ban khot ndre pentre kam kala biang Kasong sarkar kan nomor ba nil isu di kilap tai kubor mana dengan pajio ya kanu officially begin khot ni halo kata ka benta ka ladon ka jeng keren ba ban let ya keren ban let ba ban bet andre ni perkhat ba menimit ka don ka jeng ya keren halo kata ka benta andre mentaka singi om ka don kata ka ban meeting tingi lamut ba nekini santeli kiman katu kani kimat kila ya keren halor kani ke benta andre ya kajing ngap jar ko jugi ka jing bam address kita ki isu salu menta tingim la ong ba hatu ki khot ki rai kum halor kani ke benta hatu ki long serious dikim long serious tingin sampai kini kisi banwan dara ka sarkar ka khot ban ya keren halor kani kimat ni long ki bakloi ban len henry nimdi ban nim ko bak sarkar ko ka chukot bak chupan por ne pakai cudili aku malah jujah di port beladam kan khot ini dakawe ka sur buat dakawe ka juba pakai pentip ini baik ini kimat jing dawa kila pun urlong nesi dak pun urlong le ikini ki baru kini santri kimat jing dawa klaim dak keren ini ru dan kam banyak kendung in ku akhir ban banyak kendung in dadi kita ki beri ba ni ku ban lek ban hantu ban beri ban keren ini nomor ba kini kimat borong ila ju keren naru unchwa kini ndi issues ki ba menta kila deki issues ki bala sateng la bun senam kila da ki ka sarkar ka menteri kami kita kimat jing dawa borok santri ki jungi tingi ni kloy ban weng nu yakan ka agitation ki jungi bahndai deki ko ban ya khot ya keren pat tangkawi ngako ban ong ba ki hapan wara yakan nu solution om tang ban chupan por bat ha ju poru ke baki ya keren bat ni kiri ka records ke di bandan ki hapan tip shu kipat ba ka nu resolution gishim hatu ka meeting daging hindu ka deban pau sabah ki kasi jam ka seng sansing kala kut menu de mentara singi pat mila stang ya kaneka black flag march kanika kali kawai ban pendram ya sarkar halor ka islam ka jungki ban halor ka jing bom address ka jungki ya kanika issue buat ka demand bangila ai buat kuma pula pentip hina yang jung presiden ba aka akui trik jung libnai lesisni nak liang jung kaseng ngin don sakawi ka protes kata penginyak garali napo jiao napo office trikam jung kaseng siapa kandailan bahkan dan luka sit demonstration akatu ka cakah napo kandailan but kat baka sarkar kampat kapat pendep pura ikini ki mat jing dawa jung kaseng kinang don bun ki jing nang ni syahmat ngin tapentip ipi nang isni dan wa pet habadi beta pet nginak syuan ni ka rally katang syukut maksud ni la don ni bat ga ni la don ni bang penwa ya kajing elang dengan pat UI kita ki hadu mentang apa UI dan nomor kana syu ni nang syupoi ni ya nakmat hapor ni ya nakmat kam sim don kum kata ka iki guru bat ni la batai syai ya borok ki para dekat bakin di ban ya kinu ki kam ki bam kam betha nak liang jong ka seng henry lesi ki bun ki nong sim kaburu nomor bakani ka public rally menta ka public rally ju ka rally menta bai rally ka di rally babun indi ti dekat badan ki bun pat ki pat ba ki bai snok ti lang akani ti henry halor kita ki menta ni nak liang jong ka seng hingin sa wat intip sa wat punya bat don kam kon pistom nak liang ju iru sapit halor ti menta